Hello, is Misha on agus inniu be me a gimmert Rocket League. Tá léir mór taithé agam sa gimmert Rocket League ach man bhfuil sa go dtí eifeadúda. Smaoine ar soccer ach le carnaí agus tá rockage ar cúil a hancár agus tá na carnaí ab tá léimsí. Nis in Rocket League tá chuig bhmuid agad leis an foran eile a bhfuilú ach tá carab raí a réalan cúlaní is cúlailte scóráil a tá sé ábalta. Tugtar freestyle ná sír stíl ar seo. Nis, rudí cos le freestyle agus flip reset agus teirmí seo le go bhfuil ag imráí Rocket League I marla níl Rocket League ar fáil an éalaigh. Mar sin caithim a héin chat suas le lád teirmí agus teirmí a aistrú mar hampla flip léim a mathairte sin iad. Tá dachar sin aistrú reset ná nar a enta de léim ar ais mar egur sin lád ná ládal gus le gona ládal flick ná nar a chacinn din Bhuel suas nar a déanann tú léim mar egur sin smach tín tú sin an seo ar folklore.ie nis de coppla smach de friúil in Rocket League ainimnistí inné imráí de friúil chruúhiad ná ar rinne don chiadway agus spréia masc an phobal breezy flick no smach breezy mar a tamas tuair animnist inné lad sasan at a bhaim breezy agus musty flick no smach musty animnist inné a musty cow imrar Americana. Breosla a teig an rockage ar cúil na carnaí ná boost in sa chluiche. Tá mis sa go leor brosla chóirtear mar sin. Déanam a iarracht na teirmí gaeilg seo le gúsáid. Inniu be me ag bolú trí cúil difriúil. Táseart go forras le smach breezy, darna cúil smach musty agur thorán in seo. Roinn me dearmad ar níu go gaithim a smach musty ach caithim a léimlád ra bhré. Agus an cúil dearna an cin is deacra dífa leig lád dúbailte. Ar a ládlan tú de léim way. Le a hall med buint soltas fí an seo go síos faní sean brú cripa mór like agus brú cripa mór dearag síntaachta agus dú tú máithia dá le hagan fí sean tá háide má. No! Sinna smach mostí is fear ó bhacha mar diaw. Is cúachtaí. Ní honsan sin. Ní honsan sin. Tí car eber. Oh, yeah. Flip man bala controlte. Ní hreid me. Chlásáilte. Chlásáilte. Tear lucan Jacker. Ní mai a bhí an manó se héin. Cai sé héna bhí géirí heabháil. Harumba? Cén na rom léim agam. Tá mag bhaia. Sin rud a chaithim a gáil fanne scarbí arís. Bhfuil sean táú agus deag se horrible.
Ní chuntas. Ja, hou maar smaak maar eens juist. Nah. Yes! Yes! Looking rinne. Yes! Kid can let him the scóráil na sa bála agus gáil faoin Bhuel mar seo agus an sin smach mostíal sin can ábhar cos leis. Ne séglum gáil ón chórneal fásta. Lwys yn clos oedse, harwn smach gas sy'n nach. Os ydw lachau'n leis, mae'r test gym gyng lachau'n gynder yna homol. O, mae wadr ad y hil. Ah. Oh yeah. Ooh, nah. The way the mullen a ball of cúil leis sin shot níos deachar a ríis ach a chuntas inne mar goma rud ceann don sílam sa just níos deachar hiarachas sin cuacht á fásta. Mar sin de cúil in sa chluí bhain. Fan chéad fí an ile seo be arm cúil óáid níos deachra facu. Nes. Léimlád. Sin léimlád a bhain. Oh. Well, for man daar na léimlád ach chama vinníos fér chama ar faoin Bhuel agus I wanna loose. Rahama on tíile in chéad amaniu agus fan té amaniu ní mag ó ia Granar a dóigil tíúna defriúla ag daoine. Hopper go warm up. Well,
Os go seo mar a dear meid déú a hadhí se mo go lá gáil sin. Sin cúil jazz. Súla gom gáintí solt as a fhí an seo. Man bhain instú hís in sa comment section, gin gréalaigh ar comment section. San play part trecht, neas gom scarbi. Muinte soltas fhí an le a hall go síos faoine an seo brúin crepa mór like brúin crepa mór síntaachta ma géirí fáile má chu hagam na héad fhí an eile má sin le gréisú gur magad sa fhí an agus tíh na hús sa chéad cin le.